Unsa English sa lansang boy? Meals. Oh, Nils. Unsa in English sa kinsay mong papa? My father is dead. Sa English sa balayoy. Kuan. Thousand lot. Sa sakyanan. Car wash. Sa plato. Paper plate. Sa tinidor. Asking tip. In English sa isda boy. Fish. Sa isda ka nag-away. Hunter fish. Hunter fish. Hunter fish.